yog Nchaiv Pov Vaj tus na. Nej cov nyiam nyiam Nchaiv Pov Vaj tus me nyuj na, saib na, saib nrau li cas na. Muab tso nrau Ntxuam Hoj tus na. Nrau mas yuav zoo saib xwb na, nyob deb deb thaij rub los rub rooj na, los nag na. Yog nrau ces zoo saib xwb na ob tug no na. Saib na. Ob tug no tus twg los tus nyuj txawj kub na. Nyuj txawj kub xwb, nyuj txawj kub ces tsis zias li. Kuv xav xav cas tus nram no mas nkaug na, tus nram no qeeb na, siab zoo dhau na. Tus nram no mas nws tos kom tus pem nrau tso. Nrau kiag na. Nrau zoo npaum no na. Nrau zoo tiag tiag li. Kwv loj lawm. Nrau zoo tiag tiag. Tiag tiag, me nyuj txawj kub mas li no thiaj li txawj kub na. Txawj tiag tiag li na, tus twg los txawj ib yam na. Txhob nti, txhob nti, txawj tiag tiag na. Txhob nti, txhob nti, txhob nti, txav na. Txhob nti na. Txawj tag tag li na tus me nyuj no na. Ob tug no ces txawj ib yam nkaus na. Loj sib luag zos, tsis muaj tus loj tshaj tus na. Txhob nti, txhob nti, txhob nti, txhob nti. Saib na, tam sim no nyias xav nyias lawm xwb na. Tam sim no ces sib txhom kub ua lawm xwb na. Txhob nti na. Tod na. Muab rub ze ze lawm, nyob deb deb thaij xwb los na, tam sim no plooj lawm na. Sib do dig kiag na. Yuav rov qab nqa tej zaug no xwb na. Tus daj no npuab heev na, tam sim no nws paub tias tus dub pem no txawj kub nws npuab heev na. Phim kua lawm, ob tug nyuj no sib laub tsis mus kawg lawm. Phim kawg kiag lawm ob tug nyuj no. Tam sim no tus daj paub tias tus dub txawj kub heev lawm zaum no nws npuab lawm xwb na. Kuj yog tus daj no thev kawg kiag na, tuaj thawj tus dub tshav tus daj tseem nyob tod no na. Tam sim no tus dub luam lawm no na. Nplees lawm xwb, tsis cas. Tus me nyuam dub no rau siab tiag tiag li na. Tus daj no tseem nyob ko taw txog li no na. Tam sim no yog txhob nti na. Yeej tsis paub tus twg yuav tawm li na tam sim no na. Yog tsis yog tus daj no yeej tsis lam nyob thiab na. Cov loj lawm ces koj tsis thiaj rau kuv thiaj kiag xwb ntag. Rov qab nqes los thiab lauj. Nrov ntsij nrhawj xwb na. Me kub yiag, tus dub me kub yiag dhau. Xyuas kiag tub, xyuas kiag. Kiag lauj. Nyob kiag lauj. Tus no tsis yog dog dig kiag na, tus me nyuj no na. Saib na. Saib na, nrhiav pom tus me nyuam nyuj txawj tag npaum li no na, nrau tsis lam nyob, nrau dig li na. Cov neeg ces los mus tuav tes coob tag npaum li no na. Ntshe yog yuav tsis kam muag na, hnub ib yog tias yog muag no tab sis no yuav tsis kam muag lauj. Tsis dog dig li no, nqa kiag ib kub li nej pom puas tas na. Me nyuam nyuj yog phav no xwb ces tsis nyob yog tus no li na. Neeg los mus ntsoov coob dhau ces tsis pom lawm na. Nej kav tsij mus peb thiaj tau chaw nyob qhov kom txhob tuaj na.